musim gugur datang ke Solo dengan cara yang lembut namun tegas. Seolah kota itu tahu bahwa perubahan selalu dimulai dari hal-hal yang pelan. Daun-daun ginkgo di sepanjang jalan berubah menjadi kuning keemasan, berjatuhan satu persatu di trotoar yang ramai oleh langkah orang-orang yang terburu waktu. Di antara keramaian itu, ada aku dan Jiwon, dua orang yang sudah saling mengenal terlalu lama untuk disebut asing, namun juga terlalu ragu untuk mengakui bahwa perasaan kami telah berubah. Kami bertemu hampir setiap hari, biasanya sepulang kerja, di kafe kecil dekat Sungai Han yang menjadi tempat favorit kami sejak kuliah. Di sanalah musim itu dimulai musim, ketika kami hampir mengucapkan semua yang selama ini kami simpan. Aku pertama kali mengenal Jiwon sebagai teman sekelas yang selalu duduk di dekat jendela, mencatat dengan rapi, dan tersenyum sopan pada siapapun yang menyapanya. Kami menjadi dekat karena tugas kelompok, lalu kebiasaan makan bersama, hingga akhirnya berbagi cerita-cerita kecil tentang hidup yang tidak pernah kami ceritakan pada orang lain. Setelah lulus, kami bekerja di perusahaan yang berbeda, menjalani rutinitas masing-masing. Tetapi entah bagaimana selalu menemukan jalan untuk kembali duduk berhadapan di meja yang sama. Waktu berlalu, namun kehadirannya tetap menjadi bagian paling konsisten dalam hariku. Musim gugur tahun itu terasa berbeda. Ada sesuatu di udara yang membuat percakapan kami lebih hening dari biasanya. Seolah kata-kata yang ingin keluar terlalu berat untuk diucapkan. Jiwon sering menatap keluar jendela kafe, memperhatikan daun yang tertiup angin, lalu kembali menatap cangkir kopinya yang sudah dingin. Aku ingin bertanya apa yang ia pikirkan, tetapi selalu mengurungkan niat. Ada ketakutan yang tak terlihat, namun terasa nyata takut bahwa dengan bertanya, aku akan membuka pintu yang belum tentu bisa kami tutup kembali. Suatu sore, hujan turun tiba-tiba. Kami terjebak di halte bus, berbagi payung yang terlalu kecil untuk berdua. Bahuku sesekali bersentuhan dengan lengannya, dan jantungku berdegup lebih cepat dari biasanya. Jiwon tertawa kecil ketika angin hampir menerbangkan payung itu, dan untuk sesaat, dunia terasa sederhana. Aku ingin mengatakan bahwa aku menyukainya, bahwa perasaan ini sudah tumbuh sejak lama. Diam-diam, tanpa izin. Namun yang keluar dari mulutku hanyalah komentar tentang cuaca yang sulit ditebak. Hari-hari berikutnya dipenuhi momen-momen serupa. Kami berjalan di taman yang dipenuhi daun gugur, berbagi makanan kaki lima di malam hari, dan menghabiskan waktu berbicara tentang mimpi-mimpi yang belum terwujud. Setiap tawa terasa lebih lama, setiap keheningan terasa lebih dalam. Ada saat-saat ketika aku merasa Jiwon juga merasakan hal yang sama, tatapannya yang tertahan sedikit lebih lama, caranya mendengarkan dengan penuh perhatian, atau bagaimana ia selalu mengingat hal-hal kecil tentang diriku. Namun setiap kali aku hampir berani, keraguan selalu datang lebih cepat. Aku takut kehilangan persahabatan kami, takut jika pengakuanku justru menjadi jarak yang tidak bisa kami jembatani. Jiwon adalah tempatku pulang setelah hari yang melelahkan, orang pertama yang ingin kuhubungi ketika sesuatu terjadi. Bagaimana jika setelah aku mengaku, semua itu berubah? Bagaimana jika senyumnya tidak lagi sama? Atau pertemuan kami menjadi canggung? Pertanyaan-pertanyaan itu berputar di kepalaku, membuat langkahku selalu tertahan di ambang keberanian. Suatu malam, kami duduk di tepi Sungai Han. Lampu-lampu kota memantul di permukaan air yang tenang. Jiwon bercerita tentang rencana pindah keluar kota karena tawaran pekerjaan baru. Hatiku terasa seperti diremas. Aku tahu momen ini tidak akan bertahan selamanya. Musim gugur akan berlalu, dan bersama dengannya, mungkin kesempatan terakhirku. Jiwon terdiam sejenak, lalu menatapku dengan ekspresi yang sulit kuterjemahkan, seolah ia menunggu sesuatu dariku. Aku menarik napas panjang. Kata-kata sudah siap di ujung lidahku. Aku ingin mengatakan semuanya, tanpa sisa. Namun sebelum aku sempat berbicara, ponselnya berdering. Ia menerima panggilan itu, berdiri, dan berjalan menjauh beberapa langkah. Ketika ia kembali, suasana telah berubah. Kesempatan itu menghilang begitu saja, seperti daun yang terbawa angin dan tak pernah kembali ke cabangnya. Musim terus berjalan, dan akhirnya gugur berganti menjadi dingin. Jiwon benar-benar pindah, dan pertemuan kami menjadi jarang. Kami masih mengirim pesan, masih saling bertanya kabar, tetapi ada jarak yang tidak bisa dihapus oleh kata-kata di layar. Setiap kali aku mengingat musim gugur itu, ada rasa sesal yang lembut namun menetap, tentang semua yang hampir kami katakan, tentang keberanian yang datang terlambat. Namun, di balik penyesalan itu, ada kehangatan yang tidak pernah benar-benar hilang. Kenangan tentang tawa di bawah daun gugur, tentang payung kecil di tengah hujan, tentang malam-malam panjang yang dipenuhi cerita. Mungkin tidak semua perasaan harus diucapkan untuk menjadi nyata. Mungkin ada musim-musim tertentu dalam hidup yang memang ditakdirkan untuk tetap menjadi hampir
The season we almost confessed menjadi kenangan yang kusimpan dengan hati-hati. Bukan sebagai kisah cinta yang gagal, melainkan sebagai pengingat bahwa ada keindahan dalam perasaan yang tumbuh diam-diam. Bahwa meski kami tidak pernah mengucapkan apapun, perasaan itu pernah ada, pernah hidup, dan pernah membuat musim gugur di Korea terasa lebih hangat dari biasanya.